Сосновка гуртын улӥсь Марина Леонтьева эмчиос доры ӵемысь кожа. Мийым тулыс лемтэй куртчиськыса кышномуртлы энцефалит паласькиз. Ярам ай, прививка пуктэмын вал, шуэ кышномурт. Через уллязы озьы ке но висёнлэн урод бервылыз шӧдӥське али но. Али бен этот, всё равно дрожь киосы куалекъяло. А так бен йыр висе, висьылэ. Энцефалитлэсь прививка пуктон пумысен трос малпанъёс, пумитъяськисьёсыз но ӧжыт ӧвӧл. Туэ малы ке мон шурды кутски ини, малы ке шуоно, туж трос учыръёс, мон, наверно, пуктоз ини шуса малпасько. Пуктоно дыр прививка, малы ке со сярысь ӧй малпаськы. Кышкало, что кыӵе ке но луоз осложнение шуса. Но осложнение уг сёты, со, наоборот, пиналъёсты предупреждать, что клещевой энцефалит медам лу шуса. Лучше, кызьы шуыны, вакцинаез лэсьтод, чем бӧрысь висем бере эмъяськын, озьы уродгес осложнение, наоборот, луэ. Та вакытлы лемтэй, энцефалит но боррелиоз сяна эшшо кӧня ке черъёсты вӧлмытэ. Вакцина басьтымтэ мурт понна чер туж секытэн ортче. Черъёслы луыса пумисько улонысь кошкон учыръёс но. Кин вакцинироваться кариське, всё равно со тани та гриппен но, клещевой энцефалитэн но, если даже со висе ке, не висе ни арня, ни кык арня, одӥг-кык нунал висе но, со эмъяське. Вакцина басьтыны луэ быдэс ар, верало эмчиос. Пусйытэк кельтыны уг луы, прививка кык пол пуктӥське. Вискыз ог 40-45 нунал. Кыкетӥ вакцина басьтэм бере лемтэен пумиськытозь кык арня ке но ортчыны кулэ, яке прививкалэн толыкез уз луы. Иммунитет кылдэ 21-28 нунал ортчыса гинэ. Александр Бекузин, Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.